إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse par enn de bann evennman ki finn ariv Abdullah ibn Mubarak, rahimahullah, enn parmi bann tabi'in. Li dir, enn fwa, kan mo'nn al dan Sham pou ekrir, mo finn demann enn personn enn plim. Mo'nn servi plim la. Answit, kan mo'nn retourne, li sit enn landrwa, ofet, ki trouv dan Iran. Kan nou pe dir Sham la, se samem ki aktielman ou gagn Lasiri, Zordani, et cetera. Li dir, kan mo'nn ariv dan Iran, mo al trouv plim la ankor avek mwa. Gete konbien kilomet distans la. E sa lepok la, pe vwayaz par samo. Li dir, kan mo'nn retrouv sa plim la avek mwa, mo'nn re-retourn Sham, zis pou retourne so plim. Li refer sa vwayaz la, zis pou retourn enn plim. Kifer, ser frer, zis pou nou konpran de kiksoz. Enn, li permet ki nou demann enn dimoun enn kiksoz. Me dan lot kote, nou bizin retourn li. De la, kouma nou ti dir ladernie fwa, alhamdulillah, fode pa nou panse ki din Islam inn interdi nou pou demande. Kifer? Hadith ki dir nou, enn personn ki demann prete avek laferm intansion ki li pou retourn li. Donk, sa hadith la montre nou ki li permet pou demande, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ranbours sa pou li. Me selman montre nou ki kan demande, nou gagn pwin nwar lor nou figir zour Qiyama. Donk, kouma nou zwenn sa de hadith la? Kan bann savan explik sa hadith la, zot montre nou ki si enn dimoun li dan lebezwin, vreman, pena okenn sime sorti, li oblize demande. La, a se moman la, li tom dan premie kategori la. Vedir li fer bon lintansion pou li retourne, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li pou retourne. Me ena dimoun, frer, li deza ena. Nou pran enn lexanp, inshallah. Me selman, pou, on dirait, li ogmant so lix, li pran prete. Mo deza ena enn loto. Li ena kat larou, li roule tou. Me selman letan, on dirait, mo'nn get sa la pe vann enn loto. E, mo dir, "Oh, alor, ki to pe rod?" Enn ti kas arta, mo met enn koste. Eski vreman li ti dan bezwin la? Pandan 4 an, to'nn roul sa enn loto la. Li'nn bien ed twa. Me la, kouma to trouv enn lot, to aksepte pran prete. Si demin to'nn travay, to'nn ramas to kas par lord Allah, to'nn met lor pou twa, la to al pran enn lot loto, to pran enn nef larzan osi, personn pa pou kapav dir twa nanye. Me to pran kas prosin pou to amelior to lix dan to lavi. La, sa deziem hadith la ki aplike aster. Tan ki li demande, li gagn pwin nwar lor so figir. Deziem kiksoz, avan nou vinn avek hadith la direkteman, ser frer, se dan din Islam, la nou bizin enn tipe sansib. Enn personn vini demann mwa kas. Pret mwa 10 000 roupi ar ou. Ok, mo donn li 10 000. E dir mwa lafin septam li rann mwa. Lafin septam li vini, li rann mwa 10 000 roupi. Bon pa bon? Bon. Sa dimoun la, sa zour la selman, tann bien bann frer, li'nn fer enn manze kot li. Li amenn enn take away kot mwa. Dir mwa zot, ki mo bizin dir li? Sorry, mo pa pran manze la. Konpran bien, hein? Kifer? Eski li ti ena labitid vinn kit manze kot mwa? Kifer li'nn vinn kit sa la? Lakoz mo'nn deza, apel sa lintere dan din Islam. Enn dimoun ki koumans donn mwa kiksoz, bazan lor pre ki mo'nn deza anprint li. Mo'nn deza pret li kiksoz. Si mo aksepte enn kado depi sa dimoun la, apel sa lintere dan din Islam. Vedir demin, mo pret enn dimoun 10 000 roupi, Li rann mwa 10 000 roupi, answit dir mwa, get sa, enn ti plim pou ou. Parski mo konn, sa plim la, se enn plim ki gagn lor lintere. Parski si mo pa ti pret li, ti pou donn mwa plim? Zame ti pou donn mwa plim. Si mo pa ti pret li, kas li ti pou vinn kit manze pou mwa? Zame ti pou vinn kit manze pou mwa. Donk, kouma nou ti dir, alhamdulillah, kan nou ti get lor lintere, se pa zis pret kas, rann sa ki pli for. Me ena 69 a 70 fason ki enn dimoun tom dan lintere. Ninport ki benefis ki nou gagne avek enn dimoun, nou donn enn dimoun, sa kiksoz ki sa dimoun la donn nou an kado, sa apel sa lintere. Kifer? Parski si mo pa ti ed twa, zame to ti pou donn mwa sa, zame to ti pou donn mwa sa an kado. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti demann li konsernan bann kado, apre avar ki nou ed enn dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn parmi bann laport de lintere. E dernie kiksoz ki nou aprann avan nou vinn avek hadith la, sa dayer li vinn dan explikasion la, si zame mo finn fer enn kontra avek enn dimoun, mo pran anprin avek li. Kontra la kouma bizin ete? Met mo nom, met so nom, met ki kiksoz nou pran prete, lor som larzan sirtou. Answit, ki dele, ila ajalin musamma, bizin dir ziska kan. Kone azordi, letan mo dir, li pret mwa kas, e non, kouma mo gagne, mo pou donn twa, gagne done la pa enn dat sa. Lafin dimwa, mo pou donn twa, lafin dimwa pa enn dat. Ena dimoun so lafin dimwa, le 31, kot enn la fini net anba, vedir minwi mwin 5. Ena dimoun so lafin dimwa, le 26, kas verse. Lafin dimwa pa enn dat sa. Parski ayat la dir nou, ila ajalin musamma, bizin soumia, bizin donn so nom. Ki dat to pe dir? Si inn arive avan sa kontra la, mo mor. Sa ki nou vinn avek li, inshallah, dan lafin. Or donk, de la, nou vinn avek hadith ki montre nou ki, inshallah, personn parmi nou sa pa arive, ki enn dimoun ti mor avek det. Raporte par Abu Qatada radiyallahu anhu, li dir, inn amenn enn janaza ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li fer salat janaza. Letan li koste, li vini, li kil de pa. Li get bann sahaba, li dir zot, eski ena ki det? Kone enn profet li. Li gagn wahi. Eski ena ki det? Bann sahaba gete, dir li, wi, ya Rasulallah, li dwa 2 dirham. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, fer namaz janaza la zot mem. Zot fer namaz janaza la zot mem. Vedir li pou debout alaryer li, hein, me selman pou lead kom imam. Sa non. Parski antan ki enn profet, li pa kapav kosionn enn dimoun ki mor, ki dwa enn lot dimoun. Antan ki enn profet, li pa kapav fer sa. De la, enn sahaba dir, ya Rasulallah, mo pran responsabilite sa kas la alor. Leprofet dir, to pran responsabilite? Li dir, wi. La ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam debout pou fer namaz janaza. Nou aret la mem. Kouma nou dir, ser frer, enn, sete enn dimoun andete e non pa enn dimoun ki'nn swiside. Deziem, Leprofet inn debout refiz kom imam e non pa fer so namaz janaza net. Kifer? Parski kouma nou ti dir, azordi kouma kikenn, e gagn drwa al namaz janaza enn dimoun ki'nn swiside? Me pena. Non, Leprofet ti refiz fer namaz. Zame Leprofet inn fer sa. Sete enn dimoun ki andete sa. La osi, li pa'nn refiz, li kategorik, li'nn refiz pou debout kom imam. Me antan ki musalli, li debout alaryer. Me selman li reste ki dimoun la perdi sa valer la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout. Al anter dimoun la. Sahaba la sorti retourne depi kabaristan. Leprofet get li, dir, to fini pey so det? Li get Leprofet, dir, fek antere la. Li pa dir nanye. Li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre kelke zer, rezwenn sahaba la. Dir li, to'nn fini pey so det? Li res trankil. Li pe trouve ena kiksoz pa bon la. Parski Leprofet kone li fek mor, nou ankor mem zour la. Pankor ariv aswar nanye. Lor trwaziem kout, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zwenn li, dir, to fini pey so det? Li get li, dir, wi. Li dir, al-an, aster la ki so kabar vinn fre. Parski tan ki to pe tarde, kabar la pe sofe. Mazinn ou kan pe dir, wi, kabar pe sofe. Tan ki to pe tarde, so kabar pe sofe. Vedir li pe gagn saler dife. Lakoz li dwa. Donk, fer bien atansion, bann frer. Parfwa, nou ena tandans, kan enn personn dan nou fami mor, Nou zis dir, si li dwa kikenn, zot vinn get mwa. Answit, kan sonn li, pa pran telefonn. Answit, pa trouv li. Si li dwa kikenn vinn get mwa, li pa res dan landrwa mem, kouma mo pou al get twa? Li pa sifi ki mo dir, si li dwa kikenn vinn get mwa. Si li dwa kikenn zwenn mwa kouma namaz zanaza fini la, avan anter li fini zwenn mwa, nou koz enn fwa. Sa ki nou bizin dir, si li dwa kikenn, kouma mo fini fer namaz zanaza la avan anter li, zwenn mwa la. Nou fini regle sa alor. E dernie, ser frer, kouma nou dir, nou fer kontra avek enn dimoun. Nou'nn dakor ziska lafin desam tan. An oktob mo mor. Me pankor ariv desam, pankor ariv desam avek twa lapersonn, lefe ki to'nn mor, sa kontra la tonbe. Mo pa kapav ena kontra avek enn dimoun mor. Donk, so bann zeritie bizin fer vit pou pey sa det la, parski sinon li res enn dimoun ki pou andete. Kouma nou redir, ser frer, li pa sifi ki nou zis dir, si li dwa kikenn vinn get mwa, nou pe panse ki det la inn fini rakite. Non. Mazinn sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res dir li, eski to'nn fini peye? Fodre inn fini peye. A se moman la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li lakonfirmasion ki de la ki sa saler la diminie, parski enn dimoun ki mor avek det, exsepte ki dan so kabar, li kontign gagn saler dife osi lontan ki sa det la pa et peye. E dernie kiksoz ki nou aprann lor sa hadith la. De la nou al konpran ki ena pinision dan kabar ki pa dir ziska zour qiyama. Tou bann pese ki nou'nn pran, zot ale ziska zour qiyama. Det li form parti dan bann pese ki li pa pou dir ziska zour qiyama. Enn fwa ki lapersonn ki ti ena, ti dwa, ti et dwa, inn gagn so kas, sa li diminie. E fode pa nou bliye, bann frer, enn de bann pli gran sunna, enn de bann pli gran ed, enn de bann pli gran pratik ki ena, se kan enn dimoun dwa ou, enn, ou donn li letan pou li peye. Li'nn dir mwa lafin out, inn ariv septam, mo kone Covid, li pa pe travay, mo dir, pa fer nanye, mo donn twa ziska desam. Nou soulaz li. Fanadhiratun ila maysara, nou fasilit li. Ek deziem, si posib, nou rey sa det la pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, bann dimoun ki finn les bann dimoun ki dwa zot, li dwa dir inn pardonn zot, dir, be, pa fer nanye. Zour qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir zot, mo ena pli haq pardonn twa ki twa to'nn exkiz mo serviter ki dwa twa, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn sa dimoun la. Atraver det. Bann dimoun dwa li, ale les li al, to pena mem, e si to ale bliye sa, sa res ant nou selman. Zour qiyama, Allah dir li, mo ena pli drwa mwa fer sa kalite aksion la ki twa to'nn fer ek mo serviter. Zour qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pa fer nou vinn enn parmi bann dimoun ki bizin lezot. Si inn arive nou dan leka, o Allah, fer nou fer lintansion pou nou retourn li. Si nou pa'nn resi retourne, o Allah, fer nou vinn sa dimoun ki to pou ranbours zot det avan ki nou vinn zwenn twa. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki, mem enn tigit, nou soulaz enn frer so det, afin ki zour qiyama, kan nou prezant devan li, li soulaz nou de nou bann pese. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.